Cinta kasih terbesar itu yang kau nyatakan saat ku jauh, kau mendekat. Vandaag zullen wij bediend worden door de dienaar van de Heer uit Indonesië. Hamba Tuhan ini teman saya waktu masih muda. Ja, deze dienaar van de Heer is oude vriend van mij. Oude vriend, maar sinds jonge jaren kennen we Satu elkaar. sekolah, Eén school. mungkin satu asrama kali ya. Zij zaten op dezelfde bijbelschool Nanti en dezelfde dia sendiri yang leerling. memperkenalkan diri. Ik zal Silakan. zelf aan u Beri voorstellen. tepuk tangan buat Tuhan Yesus. Haleluya. Halleluja. Baik. Apa kabarnya semuanya? Gaat het met u? Alles goed? Saya terus terang, saya hari ini merasa bahagia. En laat mij eerlijk zijn, deze Kenapa, dag voel ik mij saudara-saudara? gelukkig. Voel ik mij blij. Waarom? Karena ini mimpi saya menjadi kenyataan. Want mijn droom is werkelijkheid geworden. Dari kecil saya rindu untuk ke Belanda. En van kleins af aan had ik het verlangen om naar Nederland te gaan. Karena saya sebenarnya orang Belanda. Om Nederland. Nah, jadi saya memang benar-benar diberitahu sama orang tua saya, En ik heb van mijn ouders meegekregen. sebelum kamu mati, Voordat je doodgaat, sebelum dipanggil Tuhan, voordat je door de Heer teruggeroepen wordt, kamu harus ke Belanda. moet je een keertje naar Nederland gaan. Karena itu negeri kedua kamu. Want het is jouw tweede land. Maka itu hari ini saya merasa bahagia. En daarom deze dag voel ik mij blij, gelukkig. Ya, saya perkenalkan, saya pendeta Jamie Lesnusa. En ik zal me even voorstellen, mijn naam is voorganger Jimmy Lesnusa. Ya, itu tentunya dari Ambon ya. En Lesnusa komt van Ambon. Dan Ambon ini Ambon yang paling ganteng di dunia. Moeilijk, ziet er goed uit. Ayo kita ketawa semuanya. Haleluya. Halleluja. Saya mempunyai hanya seorang istri Ik heb alleen één vrouw dan 2 orang anak. en 2 kinderen. Bisa tolong ditayangkan? Inilah keluarga saya. Misschien wil ik even mijn gezin laten zien op het scherm. Nah, ini nih keluarga saya. Istri saya Boru Batak. En ze Horas. Boribada. Horas. Bada. Horas. Boru Simamora. Boru Simamora. Arti Simamora artinya si orang kaya. Simamora betekent de rijke. Kaya dalam Tuhan. Amin. Rijke in de Heer. Kaya akan firman Tuhan. Amin. Rijk in Gods woord. Ya. Dan anak saya Michael Yobel Theo En zijn zoon heet Michael. sudah SMA. Hij zit al middelbare school. Dan yang terakhir itu anak saya yang cewek En de laatste is dochter. Michelle Abel Theo. Michel Abel Theo. Ya, nggak pakai les nusa. Dat Kepanjangan. wordt te lang. Ya baik. Hari ini kita akan berbicara mengenai pemulihan. En deze dag willen wij spreken over herstel. Saudara bisa tahu bahwa keadaan bangsa Indonesia saat ini En u weet ook als u volgt de berichten van volk sedang Indonesië. membutuhkan pemulihan. Ook het volk van Indonesië heeft herstel nodig. Bahkan Holland pun sedang memulihkan pemulihan. Amin. En ook Amin. Nederland heeft ook herstel nodig. Dan saya yakin percaya En ik ben er zeker van, overtuigd, yang Tuhan inginkan dalam kehidupan kita wat de Heer wil van ons leven, adalah kehidupan kita dipulihkan is dat ons leven hersteld wordt. untuk kembali seperti apa yang Tuhan inginkan. Om terug te gaan naar wat God in het begin heeft verlangd. Karena Kejadian 1 ayat 26-27, Want er staat geschreven kita in tidak usah belajar, saya akan Genesis jelaskan. hoofdstuk 1 vers 6 en vers 7. Firman Tuhan berkata, Gods woord zegt het ons. baiklah kita menciptakan manusia Kom laten wij mens maken menurut gambar dan rupa Allah. naar onze beeld en ons gelijkenis. Kata kita di situ En dat woord wij 3 otoritas yang ada di zijn sini. de 3 autoriteiten in één. Allah Bapa, God de Vader, Allah Anak, God de Zoon, Allah Roh Kudus. God de Heilige Geest. Dan saya yakin percaya En ik ben er zeker van Kita overtuigd. semua En wij allen. adalah ciptaannya Dia Wij yang zijn sempurna. gemaakt zijn. Amin. Volmaakt in hem. Katakan sebelah kiri kananmu, kamu adalah ciptaan yang sempurna. Je Katakan, bent kamu volmaakt ciptaan yang maaksel. sempurna. Je bent volmaakt maaksel Amen. van hem. Ya, tetapi saudara-saudara, Maar broers en zusters, waktu lepas waktu, na verloop van tijd, hari lepas hari, van dag tot dag, tentunya kita menghadapi tantangan yang ada. zeker ervaren wij ook strijd. Tentunya dunia memperlihatkan apa yang harus dilakukan
En de wereld laat ook zien wat ze Apa yang doen. harus kita tonton? En wat wij ook Apa daarvan yang harus thuis kita zijn. ambil? En wat wij ook kunnen nemen daarvan. Dan manusia De mens semakin hari wordt hoe langer hoe bukan meer semakin terbawa oleh Tuhan, niet meer eigenlijk door tapi de terbawa Heer, oleh dunia. door de Heer meegenomen, maar door de wereld meegesleurd. Bantu doa buat bangsa Indonesia Help voor het volk Indonesië te yang bidden. saat ini Dat op dat sedang moment mengalami intoleransi. meemaakt intolerantie. Kami pun orang-orang Kristen di Indonesia En wij als christenen in Indonesië sedang benar-benar giat berdoa zijn werkelijk ook bezig te 1 bidden. kali 24 jam. En eigenlijk 24 uur lang. Di Jakarta ada namanya Jaringan Doa Nasional. En Jakarta heet ook een kring van gebed. 1 kali 24 jam. Nationaal gebed en 24 uur lang om te bidden. Bergantian. En zo elkaar te wisselen in gebed. Tanpa doa, Want zonder gebed maka Indonesia pasti hancur. zal Indonesië kapot gaan. Saudara tahu apa artinya doa? En u weet wat de betekenis van gebed? D. De D, Didengar. gehoord te worden. O. O, Oleh. door, A. Allah. door God. Gehoord te worden door God. Jadi kehidupan orang-orang Kristen Dus het leven van christenen, untuk mau diberkati, dat wij gezegend zullen untuk mau worden dipulihkan, en hersteld worden. harus banyak doa. We moeten veel bidden, Sebab doa want het gebed artinya didengar oleh Allah. gehoord wordt Amin. door Kita God. doa Tuhan. Dat is wat ik voor die wereld. Kalau persoalan mau dijawab oleh Tuhan, En als wij onze nood beantwoorden door de harus Heer, berdoa. dan moeten wij gaan bidden. Selain didengar oleh Allah, Naast dat we gehoord zullen worden door God, doa het gebed dijawab oleh Allah. zal ook beantwoord worden. Amin. Ya, diberkati oleh Allah. We zullen gezegend worden door de Heer. Dipulihkan oleh Allah. Hersteld door de Heer. Haleluya. Halleluja. Rajin-rajinlah berdoa. Laten we ijverig zijn in het bidden. Ada banyak anak-anak Tuhan Vele kinderen van God yang rajin berdoa. zijn ook ijverig in het bidden. 1 kali 24 jam. En ze blijven ook bidden, 24 uur. Tapi waktunya hanya 3 menit. Maar soms misschien bij bidden, Doa 3 sarapan minuten. pagi. 's Morgens bij het ontbijt. Terima kasih Tuhan Yesus. We danken Haleluya. de Amin. Heer Jezus, halleluja, amen. Doa makan siang. Middageten, lunch. Terima kasih Tuhan buat Wij berkat. danken de Heer Haleluya. Jezus Amin. voor dit zegen, Doa amen. makan malam. In de avond, Terima avondeten. kasih Tuhan Yesus. Haleluya. Amin. We danken de Heer Jezus voor dit eten, halleluja, amen. Katakan sebelah kiri kamu, aku kenal orang itu. Zeg links en rechts van u, ik ken dat mens. Ik ken dat mens, ik ken die persoon. Ya, ya. Jadi saudara-saudara, Dus broeders en zusters, kekuatan orang Kristen de kracht van de ada di christen doa. is in het gebed. Amin. Ada di doa. Door Dan gebed. mulai hari ini Dus vanaf vandaag, jangan doa 3 menit. bid niet 3 minuten. Katakan lagi kan, jangan doa 3 menit. Zeg tegen elkaar, bid niet 3 minuten. Aduh. Mau minta berkat Tuhan banyak, Wij willen veel zegen van God ontvangen, tapi doanya 3 menit. maar we willen alleen maar 3 minuten bidden. Kalau ingat, Als we misschien nog aan denken, kadang-kadang kalau lapar langsung potong. als we misschien honger hebben, hup, meteen pakken. Udah lapar, pas lu berdoa. Ik heb honger, meteen grijpen. Oh, ik ben vergeten te Sambil bidden. punya berdoa. Makasih Tuhan Yesus. En tijdens het eten, oh, en dank u Heer Jezus. Aan de koude, bedank u voor deze zegen. Katakan lagi, itu buah banget. Dat is erg. Baik, kita buka Alkitab kita. Kom, laten we onze Bijbel openen. Silakan. Karena kalau kita berkhotbah nggak buka Alkitab, nggak Alkitabiah ya. Want als we prediken zonder de Bijbel te openen, ja, dat is niet compleet. Kita baca dalam Kisah Para Rasul pasal 3, Wij willen gaan lezen in Handelingen 3, ayatnya yang ke-21. vers 21. Saya nggak tahu kalau bahasa Belanda berapa ya. Handelingen 3, vers 21. Oke, baik. Handelingen. Handelingen. Mau belajar saudara ya. Ze willen het ook een beetje leren. Dengar baik-baik, saya pakai bahasa Indonesia. Luister goed, hij spreekt in Indonesisch voor u. Kristus itu harus tinggal di sorga. Christus moest in de hemel blijven.
sampai waktu pemulihan segala sesuatu. Hem moest de hemel opnieuw tot de tijden van de wederoprichting aller dingen. Seperti yang difirmankan Allah Waarvan God gesproken dengan perantara nabi-nabinya yang kudus heeft bij monden van zijn di heilige zaman profeten dahulu. van oudsher. Jadi dengan baik-baik hari ini Tuhan berkata, Deze dag spreekt de Heer. Kristus tetap ada di surga Christus moest de hemel sebelum opvaren. pemulihan segala sesuatu. Blijven voordat het herstel van alle dingen zou komen. Maksudnya apa, saudara-saudara? Wat betekent dit, broers en zussen? Tuhan mau kehidupan kita De Heer wil dat ons harus sempurna. volmaakt moet Amen. worden. Ya, En sempurna dalam segala hal. volmaakt worden in alle dingen. Karena Tuhan berkata lewat firman-Nya hari ini, Want Hij spreekt door zijn woord deze Kristus dag. harus tinggal di surga dulu. Hem of Christus moest in de hemel blijven. Berarti kesempatan bagi kita Dat betekent voor ons is er nog untuk gelegenheid disempurnakan. om vervolmaakt te worden. Jangan sampai Kristus turun duluan, Laat het niet zo zijn dat Christus baru kita eerder tidak komt memulihkan. en dat we daarna hersteld worden. Itu artinya terlambat. Dat betekent te Amen. laat. Tuhan turun dari surga, De Heer zal komen van de hemel, uit de hemel. terus bilang, Tuhan sebentar Tuhan, En dan zeggen wij, Heer, saya wacht mau even. bisnis, lu naik aja dulu. Nggak bisa. Heer, ik heb met ons zaken nog te regelen. Nee, dat kan niet. Nggak bisa. Dat kan niet. Selama dia masih ada di surga, Zolang Hij nog in de hemel is, kesempatan bagi kita is voor ons de gelegenheid untuk disempurnakan. om vervolmaakt te worden. Seperti waktu saya katakan, Zoals ik ook gezegd Efesiërs heb, 1 ayat 26-27, zoals er staat in awal Genesis, mula in het begin Tuhan menciptakan kita heeft God ons gemaakt gambar dan rupa naar Tuhan. zijn beeld en gelijkenis. Amen. Walaupun hidupnya mancung ke dalam. Al misschien zijn onze neuzen niet allemaal, we zijn niet gelijk. Ya, walaupun rambutnya keriting-keriting, We hebben misschien krullende haar of onze Amen. neus anders. Maar luister goed, kita adalah gambarannya Tuhan. wij zijn naar Gods Amen. beeld gemaakt. Kita adalah gambarannya Tuhan. Wij zijn naar Gods beeld geschapen. Dan itu yang Tuhan inginkan. En dat is wat zijn verlangen was. Pertanyaan, bisa klik lagi. En de Saudara, vraag is, broeders en zusters, sebuah kota, een stad, sebuah gereja, een kerk, dia akan kuat, zal sterk blijven staan, dia akan tegak berdiri zal standvastig blijven staan, kalau di dalamnya ada keluarga yang dipulihkan. als daarin gezinnen worden hersteld. Kenapa Tuhan memerlukan pemulihan keluarga? Waarom is nodig dat God ons gezin herstelt? Karena kita selama ini berdoa Bapa kami, betul tidak ya? Want wij bidden tot nu toe misschien alleen maar het Onze Vader gebed. Apa perkataannya? En wat zijn die woorden? Datanglah kerajaanmu, Laat uw koninkrijk komen. jadilah kehendakmu Laat uw wil di geschieden. bumi Gelijk op de seperti di hemel, surga. zoals op de hemel ook op aarde. Amin. Ya, Amen. maksudnya begini, En dat betekent, Tuhan mau de Heere wil manusia di dunia ini dat wij de mensen hier op merasakan aarde surga iets van de hemel lewat voelen. keluarga. Door onze gezinnen. Tuhan mau De Heere wil semua manusia dat alle mensen merasakan surga iets van de hemel lewat mogen voelen. keluarga. Door de Maksud gezinnen. dikatakan, En daarom datanglah wordt gezegd, kerajaanmu, laat uw koninkrijk komen. jadilah kehendakmu Laat uw wil di geschieden. bumi Zowel op de seperti di aarde surga. als in de hemel. Di surga ada berapa oknum? In de hemel Ada 3. Allah Bapa, is Allah God, Anak, de Allah Roh. drie-enige God, Betul God de tidak? Vader, Ya. God de Zoon, God de Heilige Di Geest. bumi ada berapa oknum? En op de aarde Tiga. is ook 3. Ayah, ibu, Vader, moeder, kind. nggak pakai mertua. In rituelen. Karena saudara, Want Tuhan inginkan di surga itu ada 3 oknum, de Heer wilt in de di bumi hemel ada 3 oknum, zijn er 3. supaya disempurnakan. 3 eigenlijk dat zij vervolmaakt worden Maka van itu ons. pernikahan itu sangat diperlukan En daarom ook het huwelijk untuk tetap ada seperti yang is Tuhan belangrijk. inginkan. Belangrijk zoals God het hebben wil als een huwelijk is. Karena pernikahan adalah lembaga
mensheid, dapat menjalankannya zodat wij kunnen dan doen dapat menikmatinya. en daarvan ook in het huwelijk kunnen genieten. Saudara dengar baik-baik, Luister goed, broeders en zusters. ketika engkau menikah, Als wij gaan trouwen, apa yang engkau ucapkan? en wat zeggen wij dan? Aku setia, Ik zal getrouw blijven hidup mati, tot de dood, senang, susah, in goede tijden, slechte kaya, tijden, miskin. rijkdom en of in armoede. Nah, pertanyaannya saudara berkata kepada siapa? En het antwoord voor u Saudara geeft het berkata kepada antwoord. Tuhan, U geeft het antwoord aan God saudara berkata kepada orang lain, en u geeft het antwoord over saudara anderen. berkata pada diri sendiri. Maar ook u geeft antwoord ten opzichte van uzelf. Amin, saudara. Maka itu Tuhan inginkan supaya pemulihan di dunia ini De Heere wil dimulai dari keluarga, herstel hier op aarde en dat begint bij de gezinnen. bukan dimulai dari gereja, En het begint niet in de dari kerk, keluarga. van de kerk, uit de kerk, maar in het gezin. Gereja kuat En wanneer de kerk sterk is, kalau keluarganya sehat. wanneer de gezinnen gezond zijn, Negara kuat de staat is sterk, kalau keluarganya kuat. wanneer de gezinnen Amen. sterk zijn. Ya, jadi begini. Dit is het. Ketika suami istri saling mengasihi, Wanneer de man, de vrouw elkaar lief heeft, maka suami istri itu pasti mengasihi Tuhan. dan zal ook dat gezin van God leren houden. Saudara, Broeders en zusters, banyak keluarga yang masuk gereja vele gezinnen komen oleh in de karena kerk. hari Minggu. Of vanwege omdat het moet op de zondag. Tanya kiri kanan, kamu kayak gitu enggak? Zijn wij zo'n model? Gezin of niet? Omdat het moet? Oh iya, itu karena hari Minggu. Karena Ja, zeker. Omdat het Tapi jangan zondag sampai. is. Maar luister goed. Ketika kau masuk ke gereja ini, Het moment dat u deze kerk binnenkomt, yang Tuhan inginkan, wat God verlangt, sebelumnya kamu harus mengasihi istrimu voorheen is dat je eerst je vrouw moet dan liefhebben. istri tunduk pada suami. En dat de vrouw ook gehoorzaam moet zijn aan de man. Suami mengasihi istri, Nogmaals, de man moet eerst de vrouw liefhebben. istri tunduk pada En suami. dan zal de vrouw ook de man willen gehoorzamen. Tunduk bukan tanduk. Gehoorzamen, niet in opstand komen. Beda kan tunduk tanduk. Cuma beda A dan U. Niet steeds in opstand komen, dat is een verschil. Apa tanduk? Niet hoorns krijgen of dragen. Ya. Nah, bagaimana suami istri itu bisa mengasihi Tuhan? Hoe kunnen man en vrouw? Begitulah dia God mengasihi, liefhebben. saling mengasihi dan saling menghargai. Katakan amin. En dat wij dus leren elkaar van elkaar te houden, elkaar lief te hebben en elkaar te waarderen, eren. Ketika engkau bernyanyi di atas mimbar sini, bagi Tuhan En al wanneer we zingen op dit podium, op deze podium, voor God zijn alle dingen mogelijk. angkat tangan. En wij hebben onze handen omhoog. Di rumah, Maar thuis, niet meer onze handen omhoog, maar gebruiken voor iets anders. di rumah tunduk istri. En thuis zijn we heel anders. Elkaar ruzie maken. Elkaar beschuldigen. Kalau yang wanitanya saudara melompat. Maar de vrouwen gaan ook tekeer soms. Tapi waktu di rumah, Springen, maar thuis zijn we heel anders. suami istri yang mengasihi, En de man en vrouw die elkaar suami lief istri yang hebben. saling menghargai, De man en vrouw die elkaar eren of respecteren. saya jamin suami istri itu pasti mengasihi Tuhan. En geloof en weet zeker dat die man en vrouw van God houden. Amin, saudara. Amen, broeders en zusters. Ketika suami istri saling menghargai, Wanneer wij elkaar leren pasti mereka waarderen, menghargai Tuhan. zo leren wij ook God te waarderen. Jangan saudara bilang, apa namanya, kita kasihi kau dengan kasih Tuhan, terus malaikat itu bilang begini. En wij zeggen misschien, ja, ik heb u lief met de liefde van God. Artinya apa, Maar de saudara? engel kijkt naar ons vanuit de hemel. Kita seringkali di dalam gereja, En vaak is het zo, ook kita in de pakai kerk, topeng. is dat wij een masker gebruiken. Bukan hanya suami istri, saudara. Niet alleen tussen man en vrouw, Kadang-kadang tetangga juga begitu. maar ook met onze buren. Waktu penyembahan, saudara. In onze aanbidding. Oh, dia lihat, oh, nggak ada musuhnya nih. Oh, ya, oh, ternyata. En wij kijken om ons en er is geen vijand van Pada ons. saat dia menyembah, Het moment dat wij aanbieden, kecium bau parfumnya, saudara. maar er komt iemand binnen met die geur van de parfum van die persoon.
Halleluja, halleluja. Musuh telah datang. Oh, de vijand is binnengekomen. Pasang kuda-kuda. En wij nemen onze houding aan in de kerk. Ketika dia lewat, saudara-saudara, Een moment dat die persoon misschien voorbij Ja, komt, kita wij lagi. gaan, supaya jatuh, saudara-saudara. halen wij van alles uit. Katakan sebelah kiri Pootje kanan. maken. Zo. Nee, dat Katakan moet zo sebelah kiri zijn. kanan. Saya kenal dengan orang itu. Zeg links of rechts. Ja, ik ken zo'n persoon. Di sini nggak ada. Oke? Het is niet hier. Di sana. Daar buiten. Daar buiten. Belok kiri lagi. Helemaal naar links. Belok kiri lagi. En dan weer helemaal naar links. Belok kiri lagi. En dan weer naar links. Depan pintu gerbang. Dan weer bij de poort af. Belok kiri lagi. En dan weer naar links. Sampai di sini nggak ada. Maar hier is dat niet zo. Nggak ada yang ngaku. Niemand bereidt het. Nah, ketika suami saling menghormati, Nogmaals, wanneer de man waardeert, pasti dia juga menghormati Tuhan. de vrouw, zeker zullen wij God Bagaimana kita waarderen. mengasihi Tuhan yang tidak kita lihat, Hoe kunnen wij van God houden, liefhebben die wij sedangkan niet zien? istri kita yang kita lihat, Terwijl onze vrouw of onze man die wij niet zien, suami kita yang kita maar lihat, wel kunnen zien. kita tidak mengasihi. Maar dan willen we niet liefhebben of van Amin, houden. saudara. Dengar para suami, Luister broeders, pada waktu engkau berpacaran, engkau lihat body istrimu. Gitar Spanyol, toen je nog jong was, zie je 28. naar het lichaam van uw vrouw nog jong. Ketika sudah full mesin 3 kali. Ziet er goed uit, van top tot teen. Dari 28 jadi 82. In het begin was ze 28, Dan maar saudara, daarna dan was ze saudara- ouder, 82 misschien. dan saudara berkata, En u zegt dat het lichaam verandert, u ziet het lichaam verandert. kapan orang ini terhindar di bumi dari bumi ini? En u denkt, wanneer gaat zij? Dengar baik-baik. Luister goed. Para suami dengar baik-baik ya. Nogmaals, mannen, broeders. Coba yang suami luister katakan. goed. Mannen, broeders, wie zijn dat hier? Ya, Even handen op. ya. Bagaimanapun itu adalah wanita yang tercantik yang Tuhan berikan kepadamu. Hoe dan ook uw vrouw Amen. is, zij is Ya, een knappe vrouw. ada om senyum. Oma senyum langsung. En oma's kunnen glimlachen hierdoor. Ya, jadi begini saudara-saudara. Dit bedoel ik, broeders en zusters. Tuhan inginkan pemulihan itu De Heere wil herstel. awali dari keluarga. En het begint bij het gezin. Amin. Yang setuju katakan amin. Eens? Klik Zeg berikutnya. amen. Laten we verder gaan. Ini berikutnya. Nah, klik Laten we lagi. verder gaan. Nah, saudara-saudara, perhatikan Broeders en zusters. ini nggak usah klik lagi, klik lagi, klik Laten lagi, we verder gaan. klik lagi, klik lagi. En nog verder. Kita, oke, baik. Ada sebuah kisah En dat is een verhaal. di mana Tuhan ingin mengisahkan kepada kita pada siang hari ini. En dat de Heer ook aan ons wilt doorgeven op deze middag. Ya, khotbahnya agak lama ya, ada 76 poin. De prediking is vandaag is heel lang. 67 punten. Ada hanya beberapa poin. Baik, kita baca di dalam 1 Korintus pasal yang ke-10. Wij willen eerst lezen in Korintus 10. Keluarga yang Tuhan contohkan kepada kita hari ini. Het gezin dat als voorbeeld is voor ons allen op deze middag. 1 Korintus 10 1 Korintus 10 ayat 1 vers 1 sampai yang ke 13. Biarkan saya aja baca tot bahasa en met Indonesia. vers 13. Hij zal alleen in het Oké. Indonesisch voorlezen. Zaman sekarang ini canggih saudara-saudara ya. En u weet, wij leven in moderne tijd. Kayak saya tuh selalu pakai iPad gitu ya. En onze moeder gebruikt ook iPad. Tadi malam saya lupa charger. En gisteravond had hij vergeten op te laden. Akhirnya saya kembali lagi pada manual saudara-saudara. Dan itu pinjaman juga gitu ya. Deze tijd, ja, zo moeten wij ook manual gebruiken, handleiding. Ya baik. 1 Korintus pasal 10 ayat 1 sampai 13 saya bacakan. Aku mau supaya kamu mengetahui saudara-saudara bahwa nenek moyang kita semuanya berada di bawah perlindungan awan dan bahwa mereka semua telah melintasi laut. Untuk menjadi pengikut Musa, mereka semua telah dibaptis dalam awan dan dalam laut. Mereka semua makan makanan rohani yang sama dan mereka semua minum rohani yang sama, sebab mereka minum dari
batu karang rohani yang mengikuti mereka, dan batu karang itu ialah Kristus. Tetapi sungguh pun demikian, Allah tidak berkenan kepada bagian terbesar dari mereka, karena mereka ditewaskan di padang gurun. Semuanya itu menjadi peringatan, telah menjadi sebagai contoh bagi kita untuk memperingatkan kita supaya kita jangan menginginkan hal-hal yang jahat seperti yang telah diperbuat, dan supaya juga jangan kita juga menjadi penyembah berhala, sama seperti beberapa dari mereka, seperti yang tertulis, maka duduklah bangsa itu untuk makan dan minum, kemudian bangunlah mereka dalam bersukacita. Janganlah kita melakukan percabulan seperti yang dilakukan oleh beberapa orang dari mereka, sehingga mereka satu hari tewas oleh 23.000 orang. Dan janganlah kita mencobai Tuhan seperti yang dilakukan oleh beberapa orang dari mereka, sehingga mereka mati di pagut ular. Dan janganlah bersungut-sungut seperti yang dilakukan oleh beberapa orang dari mereka, sehingga mereka dibinasakan oleh malaikat maut. Semuanya ini telah menjadi contoh, mereka menimpa mereka sebagai contoh, dan dituliskan untuk menjadi peringatan bagi kita yang hidup pada waktu di mana zaman akhir tiba. Ayat 12, sebab itu siapa yang menyangka bahwa ia teguh berdiri, hati-hatilah supaya ia jangan jatuh. Perhatikan di sini. Laten we opletten, broeders en zusters. Perjalanan sebuah keluarga, De levensweg eigenlijk van een gezin. Tuhan umpamakan seperti perjalanan bangsa Israel Vergelijkt God zoals het volk van Israël dari Mesir vanuit Egypte sampai ke Kanaan. tot Canaan. Yang sebenarnya En eigenlijk, perjalanan itu die reis hanya ditempuh hanya dalam waktu 7 hari. kan eigenlijk gedaan worden in 7 7 dagen. hari. 7 dagen. Saya biasa bawa peserta untuk ke Israel, baru 7 kali ke Israel. En onze broeder gaat vaak ook met de reisgezelschap mee. En hij is al 7 keer in Israël geweest. Nah, perjalanan yang seharusnya makan waktu 7 hari, En de reis die eigenlijk in 7 dagen gedaan kon worden. tetapi kenapa sampai 40 tahun? Maar waarom is het eigenlijk 40 jaren geworden? Saya mau bertanya dulu kepada Bapak Ibu. Ik wil aan u eerst een vraag stellen. Lama nggak kira-kira antara 7 hari dengan 40 tahun? Is dat lang of niet? 7 dagen vergelijken met 40 jaren, heel erg lang. Kenapa keluarga banyak kali konfliknya sangat lama? En waarom ook conflicten in gezin, in families? Kenapa tidak cepat pulih? Waarom kan het niet zo snel hersteld worden? Oleh karena ada salah manajemen yang ada. Vanwege slechte management. Pernikahan itu ada manajemennya. En wanneer we spreken over huwelijk, daar is een bepaald Pernikahan management. bukanlah kita datang kasih cincin, Een huwelijk is niet alleen maar hup, elkaar richting aan te diberkati oleh schrijven, pendeta, gezegend worden door een voorganger. dilihat oleh jemaat, En de kerk is van getuigen. dan pulang. En naar huis. Bulan madu, En huwelijksreis. mempunyai anak. Kinderen krijgen. No, Niet alleen dat. pernikahan yang Tuhan inginkan Het huwelijk wat God verlangt, adalah kita memanage is dat we ook moeten managen. pernikahan kita. Ons huwelijk. Kenapa dikatakan antara dari Kanaan ke Mesir hanya 7 hari? En waarom wordt ook gezegd, maar vanuit Egypte naar Canaan 7 dagen alleen. 7 berarti angka sempurna. 7 betekent is een getal van volmaaktheid. Yang seharusnya pada saat setelah kita menikah, En eigenlijk moeten zij nadat wij in het huwelijk zijn getreden, kita menuju pada kesempurnaan. gaan wij richting de volmaaktheid. Apa yang kita inginkan, En wat wij verlangen, itu pasti Tuhan kasih. Katakan amin. zal God zeker geven. Tapi Amen. kenapa sampai 40 tahun? Maar waarom kan het zo zijn? Dia 40 jaar. berputar. En ze blijven maar kringetjes, rondjes Bisa maken. klik lagi. Nah, ini gambarnya. Gaan we klikken. En nu Saya ziet nggak ada u poinnya, saya de lupa. plattegrond van Israël. Sudah lihat dari Ramses. U ziet vanuit Ujung kiri Ramses. sini paling atas dari Ramses Ramses is menuju Kades Barnea, Ramses naar Kades Barnea. ya. Itu saudara-saudara hanya waktu 7 hari kalau potong jalan. Di mana tuh? Di padang gurun Sur. En als je dat een korte weg wilt nemen, is het alleen maar 7 dagen. Kalau potong jalan hanya 7 hari. In het kort alleen maar 7 dagen. Pertanyaannya, kenapa sih Tuhan gak kasih Musa jalan potong dari sini? En de vraag is nu, waarom heeft God niet tot Mozes gezegd, Mozes neem deze weg. Tapi Tuhan biarkan Musa dan rombongan itu sampai berputar 40 tahun. Maar God laat toe dat zij eigenlijk daar omheen gaan. 40 jaar.
vers naar naik ke beneden. atas, Van Sukkot en verder. turun lagi ke bawah, Een beetje naar boven, weer naar baru beneden. naik ke atas. En dan weer omhoog. Yang Tuhan inginkan dalam pernikahan En wat God wil in tidak het ada huwelijk naik turun. is eigenlijk niet dat wij Tuhan op en neer katakan begini, gaan. saudara, Op en neer gaan. harus naik Het dan moet naik. gestadig omhoog gaan. Amin. En leiden omhoog. Ya. Nah, hari ini kita mau membuka sebuah rahasia Deze dag willen we geheimenis zien. bagaimana kita memanage keluarga kita. Hoe kunnen wij ons gezin managen? Bagaimana kita memanage rumah tangga kita Hoe kunnen wij ons gezin, ons huis managen? supaya tidak lama-lama untuk menerima berkat Tuhan. Zodat het niet lang hoeft te duren om Gods zegeningen te ontvangen. Jangan sampai 40 tahun baru Tuhan kasih. Laat het niet zo zijn 40 jaren daarna pas ik geef God Tapi ons. Tuhan kasih tepat pada waktunya. Maar dat God Amin. op zijn tijd Amen. zal geven. Ya, tidak terlalu cepat, Niet te snel, tidak terlambat juga, maar ook niet te laat. tapi tepat pada waktunya. Maar op zijn juiste tijd. Yang pertama, boleh. Ten eerste. Yang pertama, Ten eerste, bagaimana supaya keluarga itu dipulihkan? hoe kan ons gezin, onze Kita baca familie hersteld ayat worden? yang ke-6. Laten we 1 vers 6 Korintus 10 ayat yang ke-6. 1 Korintus 10 vers 6. Boleh tolong bacakan pakai bahasa Belanda? Ik zal het even in het Nederlands voorlezen. 1 Korintus 10 vers 6. Deze gebeurtenissen zijn ons ten voorbeeld geschied, opdat we geen lust tot het kwade zouden hebben, zoals zij die hadden. Yang pertama, Ten eerste, supaya keluarga itu tetap bahagia, zodat ons gezin gelukkig yang blijft. Tuhan inginkan En wat God verlangt. di awal daripada hari ketika hari baru, En op het begin van een nieuwe dag dikatakan supaya kita tidak menginginkan niat jahat. zoals hier staat, dat wij geen kwade neigingen Dengar hai para suami, krijgen. Denk eraan, broeders. awali hari barumu Ga een nieuwe dag tegemoet dengan beginnen. tidak pakai niat jahat, Door geen kwade bedoelingen, dengan tidak mempunyai niat jahat. kwade neigingen te hebben. Kenapa saudara? Zoals hier staat, waarom? Karena kalau kita punya niat baik, Want als wij goede bedoelingen hebben, Tuhan pasti akan memberikan kita pertolongan. Katakan amin. God zal ons zeker hulp geven. Tuhan akan memberikan kita kemampuan. Katakan God amin. zal ons de Tuhan kracht akan geven. memberikan kita kekuatan God zal ons het vermogen untuk geven melakukan yang baik. om het goede te willen doen. Jadi yang pertama di dalam rumah tangga, In ons gezin, in onze familie. jangan ada niat jahat. Laat er geen kwade bedoelingen Jangankan komen. berbuat, En kwade daden. punya niat pun gak boleh. En zelfs om neigingen of bedoelingen te hebben, laat het niet zo zijn. Contohnya begini, Een voorbeeld. ketika engkau punya niat Als wij iets van plan zijn, untuk saudara-saudara ingin supaya istrimu marah, als wij iets van plan zijn saudara belum berbuat, om onze vrouw eigenlijk Itu kwaad sudah te berdosa. maken. Als we zelf die gedachte hebben om onze vrouw kwaad te maken, boos te maken, dan zondigen we. apalagi suami En zo ook de punya niat untuk menceraikan istrinya. Als wij als mannen de neiging hebben, bedoeling hebben onze vrouw te Saudara belum scheiden, melakukannya, zelfs voordat wij dat ook gaan doen, sudah berdosa. dan is alles zonde. Firman Tuhan berkata, saudara-saudara, Gods woord zegt tot ons, broeders en zusters, ketika engkau melihat wanneer wij zien dan menginginkan dalam hatimu, en in u walaupun engkau verlangt, belum melakukannya, al hebben wij dat nog niet sudah gedaan, berdosa. is alles zonde voor de Heer. Amin. Mari kita mengawali hari kita yang baru Kom, laten we onze dalam nieuwe rumah dagen, tangga kita. nieuwe dagen in ons Jangan eigen antara gezin, suami dan istri en zo ook tussen man punya en niat vrouw, jahat. laat er geen kwade bedoeling meer Contoh yang komen. kedua, Tweede voorbeeld. saudara ingin sama seorang istrinya, istri saudara, En wanneer wij een vrouw verlangen, ingin memberikan uang kepada orang tuanya, en vrouwen hebben die misschien verlangt tapi om dalam hatinya tidak ingin memberitahukan kepada suaminya, een vrouw hebben, maar dat we itu misschien sudah berdosa. zelfs ook aan onze ouders misschien geld geven, en als de man dat niet weet, dat is ook in zonde. Begitu pula sebaliknya, Ook omgekeerd. ketika suami
Wanneer de man ingin memberikan sesuatu kepada orang tuanya iets wil geven aan de ouders. dan punya niat untuk tidak memberitahukan istrinya, En eigenlijk niet van plan is om zijn sebelum vrouw. engkau memberi, Voordat wij dat engkau geven, sudah berdosa di hadapan hebben we Tuhan. al gezondigd voor de ogen van de Heer. Dan saudara tahu, En wij weten, dosa itu als we spreken over akan zonde, dikumpulkan, wordt steeds groter. diakumulasi En kan zich vermeerderen. seperti bola salju. Zoals een sneeuwbal. Saudara tahu bola salju kan? U weet het effect van een sneeuwbal. Walaupun sampai saat ini saya belum pernah pegang salju. Alhoewel tot nu toe nog nooit Ya. sneeuw heb Bola salju itu gepakt. begini saudara. Semakin dia menggelinding, En hoe langer die meer draait, semakin dia membesar. hoe groter de sneeuwbal Amin. wordt. Begitu pula kalau kita dengan berbohong. En zo ook wanneer wij gaan liegen. Seseorang yang berbohong Wanneer wij liegen untuk menutupi kebohongannya, om onze leugen eigenlijk te bedekken, dia pakai bohong. gebruiken wij weer een andere Betul leugen. tidak? Is dat niet Dan zo? untuk menutupi kebohongannya lagi, Om weer die andere leugen te dia pakai bedekken, bohong. gebruiken we weer een nieuwe leugen. Akhirnya bohongnya tambah gede En uiteindelijk worden leugens steeds dan groter. ketahuan bohongnya. En op het laatst gaat het allemaal omhoog. Komt naar boven. Katakan sebelah kiri kananmu, saya tidak begitu. Ik ben niet zo. Kok sepi saudara? Apa semuanya tenang kali saudara? Dat is rustig, broers en zusters. Jadi yang pertama yang Tuhan inginkan saudara, yang jangan dulu. Yang jangan De dulu. Heer wil. Ya. Jadi yang Tuhan inginkan gini saudara. Dit is het, broers en zusters. Want de Heer wil. Semuanya ini menjadi contoh bagi kita supaya kita jangan menginginkan hal-hal yang jahat seperti yang telah mereka perbuat. Yang Tuhan inginkan di dalam Dit keluarga alles itu, is een voorbeeld voor ons dat wij niet de neiging hebben om het kwade te doen. bangun pagi, Wanneer wij opstaan 's morgens, katakan sama Tuhan, zeggen aan de Heer tot de Heer. Tuhan hari ini Tuhan, Heer, deze dag, berikanlah aku Tuhan geef mij kemampuan untuk berbuat baik. kracht, het vermogen om Amin. iets goeds te doen. Amin saudara. Om iets goeds te doen. Apalagi saudara para suami, dari tadi suami melulu ya saudara ya. Soalnya suami itu kepala saudara. Vooral de mannen, de broeders, zij zijn het hoofd van het gezin. Ada yang ibu istri bilang begini, tuh. Suami. Kijk, luister. Terus suami bilang gini, nanti di rumah. De mannen zeggen dan, nee, wacht maar thuis. Ya. Dan kom je in de buurt. Nah, dengar baik-baik Luister saudara. goed, broers en zusters. Ketika kita punya niat jahat, Als wij kwade neigingen hebben, kita sudah membuka celah untuk iblis masuk. hebben wij al een gat geopend dat de Amen. duivel zal binnendringen. Punya niat saja iblis sudah masuk saudara. Kwade neiging of bedoelingen, de duivel komt binnen. Jadi sepi semuanya. Kenapa saudara tegak sekali saudara? Rustig hier. Apa Zijn kesempatan gespannen. dari tadi saudara? Zijn gespannen. Oke, baik yang kedua. En de tweede. Yang kedua ayatnya yang ke-7. Tweede is 7e vers. Dan supaya kita jangan menjadi penyembah berhala. Word ook geen afgodendienaars. Manajemen yang kedua untuk keluarga bahagia Management voor ons gezin, dat wij een gelukkig gezin mogen adalah hebben, kita jangan menjadi penyembah berhala. is dat wij geen afgodendienaars moeten Penyembah berhala itu worden. bukan kita menyembah patung. Afgodendienaars Yang die dimaksudkan sini saudara, letterlijk een afgod aanbidden of een beeld aanbidden. Nee, bukan kita menghadap patung dan kita menyembah patung. niet dat wij richting beeld gaan staan en dan gaan aanbidden. Tetapi yang diartikan dalam penyembah berhala ini, Maar wat betekenis heeft in afgodendienenis, yaitu bagaimana cara is dat de manier penilaian kita onze terhadap sesuatu zienswijze ten opzichte van iets, yang melebihi Tuhan. ten opzichte van iets of iemand die boven God uitgaat. Dengar baik-baik Bapak Ibu. Luister goed, broers en zusters. Ketika cara penilaian kita terhadap sesuatu En onze manier van kijken, yang onze melebihi zienswijze, Tuhan, alles wat boven God uitgaat, itu sudah penyembahan berhala. dat wordt bedoeld met afgoden aanbidden. Ketika saudara-saudara melebihi pekerjaan saudara untuk saudara datang ke gereja,
En zo ook wanneer wij ons werk boven itu sudah God penyembahan dienen berhala. gaan, dan is ook als een afgod ons werk. Artinya begini, Dit betekent, penyembahan berhala adalah menomorduakan Tuhan. Jadi, afgoden dienen is eigenlijk God op de tweede plek, tweede plaats zetten. Punt. coba kita buka dalam Kolose 3 ayat 23. Kom, laten we openslaan. Colossensen 3, Kolose 3 ayat 23. vers 23. Tolong bacakan. Ik zal even voorlezen. Colossensen 3, vers 23. Wat gij ook doet, verricht uw werk van harte, als voor de Heer en niet voor mensen. Amin. Apapun yang engkau perbuat, perbuatlah itu seperti untuk Tuhan, Wat u ook maar doet, bukan untuk manusia. zie dat u als voor de Heer werkt en niet voor mensen. Maksudnya begini, saudara-saudara. Dat bedoel ik. Dalam keluarga, In het gezin, in de familie, Tuhan inginkan God verlangt supaya ada yang namanya prioritas hidup. dat wij ook prioriteiten stellen in ons leven. Bagaimana saya bisa turun nggak nih? Boleh ya? Saya takut turun, berdosa lagi. Mag ik van het podium afgaan? Ja, zeker. Mag dat. Saya kalau terlalu jauh kayaknya saya di surga, saudara bangsa di bumi, saudara. Jadi harus dekat begini, saudara. Saya Tussen senang. u en mij, ik leg nog een afstand, maar ik wil dichter bij u komen. Ibu Gembala taruh di situ ya. Ya, dengar baik-baik. Luister goed. Ketika kita menomorduakan Tuhan, Als wij God op de tweede plaats zetten, maka kita termasuk dalam penyembahan berhala. dan is dat wat heet afgoden dienen. Penyembahan berhala itu paling tidak disukai oleh Tuhan. En wat wij zeggen afgoden aanbidden, dat is niet waar God van houdt. Jadi yang dimaksud dalam hal ini, En wat bedoeld wordt hier, Tuhan inginkan supaya kita tahu prioritas hidup kita. God verlangt dat wij weten onze Mana yang prioriteiten menjadi stellen. prioritas hidup kita? Wat is onze levensprioriteit? Catat baik-baik, prioritas hidup kita yang benar adalah pertama, Denk goed na, wat is onze eerste Tuhan. levensprioriteit? God zelf. kedua, Tweede prioriteit, ons gezin, onze familie. ketiga, En de derde, pekerjaan atau pelayanan. onze bediening of ons werk. Amin. Amen. Ya. Jangan kita bolak-balikan saudara-saudara. Laten wij dat niet omwisselen of omdraaien, broers en zusters. Kita harus tempatkan Tuhan yang pertama dalam Ten kehidupan eerste, kita. God boven alles in ons leven. Kalau kita kembali tadi ke 1 Korintus 10 tadi di ayat yang ke-12 dikatakan nih, Zoals jangan kita sampai bisa. hati-hati kalau ada orang mengatakan dia kuat, dia akan jatuh. Zoals in Korinthe staat, laat voorzichtig zijn. En wij Amen. denken dat we zo sterk zijn, wij zullen ten val komen. Tempatkan Tuhan dalam hidupmu yang prioritas yang utama. Dus de saudara. eerste plaats, God zet God de eerste prioriteit in uw eigen leven. Caranya bagaimana? Wat is dan die manier? Gampang sekali. Heel makkelijk. Saya ada tipsnya buat saudara. Ik heb een paar tips voor Sangat u. gampang. Heel Pertama, makkelijk. Ten eerste. saudara rajinlah baca Alkitab. Ten eerste, wees ijverig om de Bijbel te lezen. Mungkin saudara berpikir gini, Pak Pendeta sih memang pekerjaanmu baca Alkitab. En dan denkt u, ja nee, maar uw voorganger, dat is uw werk. Untuk De saudara Bijbel rajin lezen. baca Alkitab gampang saudara-saudara. Om zelfs ook de Bijbel te lezen, dus Saudara tahu moeilijk. Amsal? U kent de spreuken. Amsal itu ada 31 pasal. En spreuken is er een vers. Nah, dalam satu bulan ada berapa hari? Ada 30, Of een hoofdstuk. ada 31, betul tidak? U weet, Ja, in kan? 1 maand zijn er 30 dagen of 31. Kalau hari ini tanggal 4, Vandaag is de 4e, juni. bacalah pasal 4. Lees dan hoofdstuk 4. Besok tanggal 5, Morgen 5 bacalah pasal 5. en lees vers of hoofdstuk 5. Saya ajarkan kepada anak saya, saudara-saudara, En ik leer ook mijn kinderen. setiap hari harus baca firman Tuhan. Elke dag om Gods woord de Bijbel te lezen. Kemarin waktu saya masih berada di Amsterdam, Gisteren toen ik nog in Amsterdam was, anak saya kirim video dari dia, saudara-saudara. heeft mijn kind een video-opname gestuurd. Dia juara kelas. En hij is ook de beste Maka eigenlijk in de klas. nilainya itu semuanya 9. En heeft hoge cijfers gehaald, 9's. Kenapa dia pintar, saudara-saudara? En waarom is hij? Karena dia baca Wijs. firman Tuhan. Waarom? Omdat hij Saudara tahu? de Bijbel leest. Alkitab ini banyak tulisan yang mati.
De Bijbel, als we dat zomaar bekijken, is alleen maar dode tekst. Tetapi dengar baik-baik, Maar luister goed. ketika engkau mencintainya, Als u leert van dit boek te houden. ketika engkau mengasihinya, Als u leert van dit boek, dia akan menghidupkan kita, saudara. dan zal dit boek ons tot leven maken. Amin. Saudara kenal Ahok? Oh, U pasti kenal weet semua. misschien Ahok. Ya, pasti kenal semua ya. Misschien kent u allemaal Ahok. Dia pernah mengumpulkan kami semua para pendeta. Hij heeft een keertje ook de voorgangers Di bij Jakarta. elkaar verzameld, geroepen in Jakarta. Dia kumpulkan kurang lebih ada 1.500 pendeta. Ongeveer in Jakarta 1500 voorgangers. Kemudian dia naik ke mimbar. En daarna ging hij het podium op. Dia memberikan sesuatu yang positif buat gereja-gereja. En hij wilde iets positiefs geven aan de kerken. Dia nggak banyak ngomong, saudara-saudara. Hij heeft niet veel gepraat. Dia hanya bilang begini. Hij heeft alleen het volgende gezegd. Saudara-saudara, Broeders, semuanya kan pendeta ya. u bent toch allemaal voorgangers? Oke. Siapa di sini sudah baca Alkitab bolak-balik sebanyak 10 kali? Wie van u heeft de Bijbel gelezen van voor naar achterkant tot achterkant, voor naar achter naar voor 10 keer? Saudara tahu? Weet u? Tidak ada yang angkat tangan, saudara-saudara. Niemand heeft Pendeta yang hadir. de voorgangers aanwezig. Dia bilang begini, saya diskon 50%. Ja, misschien maximaal 5%. Yang 5 kali baca Alkitab En die 5 maal misschien de Bijbel hebben gelezen. baru mulai angkat tangan separuh, saudara-saudara. En dan pas begint de helft de handen op te steken. Padahal yang hadir itu gelarnya STH, MTH, HHH. Terwijl degenen die daar aanwezig zijn geleerde voorgangers met veel titels. Jadi sekali lagi, saudara-saudara, oke saya diskon lagi. Sebelum dia diskon lagi, dia tanya sama asistennya. Oké, ik ga weer verder vragen. Nee, ik wil vragen aan de assistent. Ini nggak salah ya, ini pendeta semua yang hadir kan? Is dit niet verkeerd? Zijn dit allemaal voorgangers die Oke, zijn? 3 kali baca Alkitab bolak-balik. 3 keer de Bijbel lezen Udah voor naar mulai achter. banyak, saudara-saudara. Achter naar voren. Ketika bilang begini, Beginnen meer de handen op te steken. yang belum tamat baca Alkitabnya angkat tangan. Baru semua, saudara-saudara. En ik vroeg misschien voor diegenen die nog nooit de Bijbel hebben gelezen van voor naar achter naar Betapa voren. malunya kami para pendeta yang ada saat itu, saudara-saudara. En hoe beschamend was voor ons als voorgangers om te zien. Waarom? Karena dia bawa Alkitabnya, saudara-saudara. Want hij heeft zijn Bijbel meegenomen. Alkitabnya sudah kumal. En zijn Bijbel is al oud. Aus. Kumal. Tahu kumal? Sudah hitam di sini. Verkleurd. Hitam. Bahkan sudah ada yang terlepas. En sommige pagina's zijn los. Alkitabnya itu dia bawa, saudara-saudara. Zijn Bijbel neemt hij Saat ini steeds di mee. penjara dia tetap bawa Alkitabnya. Maar ook zelfs in de gevangenis nu Sudah neemt zijn Bijbel mee. tahun lalu dia sudah 25 kali bolak-balik baca Alkitab. En weet u, vorig jaar heeft hij al 25 keer de Bijbel gelezen voor naar achter naar voren. Dia bilang begini, saya pintar, Ik ben saya bisa verstandig menjawab semua pertanyaan, en ik kan alle vragen baik beantwoorden. ekonomi, Zowel economisch baik hukum, en zoals rechterlijk. tata negara, En de wetten en de regels van de dan land. tentang politik. En ook over politiek. Dari sini, De bron is van hier. dari sini, De bron is van hier. dari sini. Van hier. Itu 2 tahun lalu sudah 25 kali, saudara-saudara. En dat is al 2 jaar geleden dat hij al 25 keer de Bijbel heeft gelezen. Jadi ketika dia divonis untuk 2 tahun penjara, saudara-saudara, En pas geleden dat hij Dia vonnis heeft nangis. gekregen, heeft 2 jaar in de dia gevangenis. nggak kecewa, Hij was niet aan het dia huilen. nggak marah Hij was sama niet zo Tuhan. teleurgesteld. Hij was ook niet boos geworden. Bahkan saudara tahu, En weet u, ketika dia masuk penjara, saudara-saudara, toen hij in de gevangenis gestopt werd, sudah ada beberapa orang yang bertobat terima Yesus sebagai Tuhan dan Juru er zijn Selamat. al Berikan mensen tepuk die tangan hebben buat Tuhan. bekeerd, de Heer Jezus willen ontvangen in de gevangenis. Jadi kalau Ahok masuk penjara, Dus als die Ahok in de gevangenis ada is maksud Tuhan. terechtgekomen, Amin. Dia God heeft percaya een ini bedoeling. cerita. God heeft een bedoeling. Jadi sekali lagi, Dus nogmaals, prioritaslah Tuhan dalam hidupmu. laat de eerste prioriteit God zijn in je Siapa leven. mulai rajin baca Alkitab, angkat tangan. Wie van ons leest de Bijbel? Ya, besok tanggal 5 baca pasal 5. Morgen 5
Kenapa Amsal? Juni, Spreuken 5. Coba tolong baca Amsal pasal 1 ayat 1 itu dikatakan. Coba. Lees u maar wat in Spreuken staat, hoofdstuk 1. 5 menit lagi coba baca Amsal pasal 1 ayat 1 Spreuken hoofdstuk sampai 1, vers 1 tot en met vers 5. Tolong baca dan. Ik zal je voorlezen. De spreuken van Salomo, de zoon van David, de koning van Israël, om wijsheid en tucht te verkrijgen. Ayat 2. Vers 2, om verstandige woorden te verstaan, om de tucht aan te nemen, die verstandig maakt, gerechtigheid en recht en rechtschapenheid, om de onverstandigen schranderheid, de jongeling kennis en bedachtzaamheid te geven, de wijze horen en vermeerderen inzicht in wie verstandig is, verwerven overleg. Tot en met vers 7, om te verstaan spreuk en beeldspraak, woorden en raadselen van wijzen. Vers 7, de vrezen des Heeren is het begin der kennis, de dwazen verachten wijsheid en tucht. Nah, dengar baik-baik saudara-saudara. Luister goed, broers en Amsal zusters. itu Spreuken memberikan kecerdasan bagi orang yang tidak berpengetahuan. geeft ons wijsheid, geeft Amen. ons inzicht, Dia wanneer memberikan wij pengetahuan pada orang yang tidak mengerti en geeft ons verstand tentang hidup di masa depan. ook over het leven in de toekomst. Saudara tahu saya ini dari keluarga miskin, Broeders en zus, u mag weten dat ik vanuit een sangat arm gezin miskin, kom. sangat miskin. Zeer arm gezin. Orang tua saya untuk membajak sawah aja mesti sewa tanah orang lain. En zelfs om Tapi dengar baik-baik. land te bewerken moet zij instrumenten of van andere mensen lenen. Dengar baik-baik. Ketika saya rajin baca firman Tuhan, Het moment dat ik ijverig ben Gods woord te lezen. saya sudah pelayan di 17 negara dan ini negara yang ke-18. En ik mag ook een godswerk dienen. 17 landen al en dit is de 8e land. Tuhan mengutus saya untuk memberitahukan pengetahuan firman Tuhan De tentang Heer keluarga. zendt me uit om te weten, het over te brengen, wijsheid. Oleh sebab itu keluarga-keluarga tempat ini, Ebenezer En khususnya, daarom ook voor de gezinnen hier, Ebenheiser. dengar baik-baik, Luister goed. managelah hidupmu Manage uw leven. mulai dengan Tuhan. Begin Amin, dat saudara. met Dimulai dengan Tuhan. begin met God. Manage kedua dengan keluarga. Met uw eigen gezin. Manage ketiga baru pelayanan dan pekerjaan. Bediening, uw werk. Amin. Ya. Oke, yang ketiga. En de derde. Masih mau dengar firman Tuhan? Wilt u nog Gods woord horen? Ayat 8. 1 Korintus 10. Vers 8. Ayat 8. 1 Korinthe 10, vers 8. Ayat 8. Saya bacakan ya. Janganlah kita melakukan percabulan seperti yang dilakukan oleh beberapa orang dari mereka, sehingga, perhatikan baik-baik, pada satu hari tewas 23.000 orang. En laten wij geen hoerderij plegen zoals sommigen van hen deden. En er vielen op één dag 23.000. Manage yang ketiga dalam keluarga yang mau diberkati Tuhan. Het derde punt is dat wij Jangan kita melakukan percabulan. dat gezegend wordt door de Heer. Apa itu percabulan, saudara-saudara? Dat is boerderij, broers en zusters. Yaitu keinginan yang tidak senonoh En dat is een verlangen wat niet passend is of geschikt ke is. arah perbuatan seksual En dat in seksuele opzicht. untuk meraih kepuasan diri sendiri Om onze begeerten eigenlijk te bevredigen. di luar ikatan pernikahan. Buiten het huwelijk. Dengar baik-baik bapak-bapak, ibu-ibu juga. Luister goed, broers en zusters. Ook. Percabulan itu dimulai dari sini. De hoerderij begint hier. Betul tidak? Die staat Dari hier zo. sini. Het begint hier. Ketika engkau melihat sesuatu untuk memuaskan hawa nafsumu, Als u iets ziet Maka en u akan terekam di begeerte sini. krijgt, dat begint hier. dan terus terekam di sini, En het blijft zich steeds herhalen dan hier. akan melahirkan keinginan En het zal een bepaald verlangen voor zich untuk brengen. memuaskan diri sendiri. Om eigenlijk jezelf te bevredigen. Dan itu di luar pernikahan. En dat buiten het huwelijk om. Mengapa banyak keluarga Tuhan itu banyak bercerai, saudara-saudara? Waarom komen heel veel gezinnen ook Karena in mereka voor? menganggap bahwa pernikahan itu hanya sebatas seks.
Want ze denken alleen maar dat het huwelijk alleen maar met seks te maken heeft. Mereka menganggap seks itu adalah kewajiban daripada sepasang suami istri untuk memadu En ze kasih. denken alleen maar aan seks en dat het een verplichting is dat ze Itu het betul. op doen. Ja, dat is Tetapi dengan één. baik-baik, Maar luister goed. yang Tuhan inginkan di dalam sebuah rumah tangga Er is meer. Wat God verlangt in het gezin. bukan sekadar seks yang ada, Het is niet alleen maar dat seks dat er is. tetapi saling melayani. Katakan amin. Maar dat we elkaar moeten Amin. dienen. Ya, Amen. dengan para suami lagi nih. Dengan para suami. Denk eraan, en ook voor bijzonder de mannen. Ketika kami melakukan camp pria sejati, saudara-saudara, En toen zij ook, di Solo, Jawa Tengah, Camp Pria Sejati. ya, Maximas Manhood, Maximal Manhood. ya, ya, camp diadakan seluruh hamba-hamba Tuhan Dat is eigenlijk de mannelijkheid voor dari vrouwen. berbagai gereja. En zij waren daar in Solo, Indonesië, van verschillende 2 kerken. hari kami camp, saudara-saudara. Om te weten wat mannelijkheid is. Ze waren Dan daar 2 dagen. hari yang ketiga Op de derde dag ada yang kesaksian, saudara-saudara. was er een getuigenis gekomen. Hamba Tuhan ini terkenal di Solo. En deze Saya dienaar nggak van akan de sebut Heer namanya, is kurang bekend in etis. Solo. Dia maju ke depan, saudara-saudara. En hij ging naar voren. Dia bilang begini, En hij zei het volgende. saudara-saudara, Broeders en zusters, hari ini saya mau mengadakan pengakuan. op deze dag wil ik belijden. Oh, kita semua kaget, saudara-saudara, karena kita En ze waren daar geschrokken. melakukan di gerejanya. Want wij doen dat. Gerejanya 3 kali lebih besar ini. Dat is eigenlijk een soort conferentie. Wordt Jemaatnya het over 3 dagen in zijn kerk. Jemaatnya kurang lebih 3.000 orang. 3.000 Een jiwa. grote kerk met 3000 mensen. Apa yang dia katakan, saudara-saudara, En wat heeft hij dan ketika dia gezegd? selesai ikut camp pria sejati? Nadat hij dus die conferentie bijwoonde over mannelijkheid. Saya menikah 30 tahun En hij zei, 30 jaar ben ik getrouwd. bersama dengan istri saya. Samen met mijn vrouw. Saya mempunyai 5 orang anak. Ik heb 5 kinderen. Saya mempunyai 3 orang cucu. Ik heb 3 kleinkinderen. Tapi dengar baik-baik, Maar luister goed. saya tidak mencintai istri saya. Ik hou niet van mijn vrouw. Saya lihat begini mukanya. Wow, En ik keek naar hem. 5 orang itu dari hasil apa? En toen dacht ik, 5 kinderen. Waar komt dat dan vandaan? Saya menikahi istri saya 30 tahun. Ik ben met een vrouw getrouwd 30 jaar. Tapi saya tidak pernah mencintai istri saya. Maar ik heb nog nooit mijn eigen Oleh vrouw karena lief apa, gehad. saudara? Want waarom? Ternyata pendeta ini hobi dengan pornografi. Want deze voorganger houdt van pornografie. Pornografie. Ya, saudara-saudara ya. Jadi ketika mereka berhubungan intim, yang Zoals di ik benak begrijp dat pikiran ze itu adalah intiem zijn met de vrouw. Maar bukan zijn dia gedachte menikmati is. istrinya, tapi Niet menikmati bij zijn gambar vrouw. yang dia pernah lihat. Maar hij denkt alleen maar aan de beelden die hij ziet bij pornografie. Dengar baik-baik para suami, Luister goed, mannen en broeders. ketika engkau melakukan hal itu, Als je zulke dingen doet, weet je firman maar. Tuhan berkata, ada 23.000 orang tewas De satu Bijbel hari zegt duidelijk, ketika orang 23.000 perempuan mannen pencabulan. gaan dood door Maksudnya boerderij. apa, saudara-saudara? Wat betekent dit? 23.000 itu Die 23.000. adalah berkat yang seharusnya dia terima tahun itu. Dat is eigenlijk de zegeningen die je Katakan amin. het jaar kan Amin, krijgen saudara. en ontvangen. Tapi ketika dia mulai berbuat cabul, Maar op het moment dat ze boerderij berkat yang seharusnya diterima semuanya mati. en alle zegen die ze eigenlijk moesten ontvangen, door de Heer, 23.000. is dood. 23.000 mannen. Kita hitung pelan-pelan, saudara. Kalau kita terima Wat wij goed- 23.000 euro, berapa itu kira? 23.000 euro's. Hoeveel is dat? Betul tidak? In zegeningen. Ya kan? Maksudnya begini, saudara-saudara. Dit bedoel ik. Berkat yang hari itu seharusnya rumah tangga itu terima, De zegen die dat gezin op die dag moest krijgen. ketika ada percabulan antara suami dan istri, Uit een tijden wanneer er boerderij is tussen man en vrouw, go, gaat alles weg. go. Gaat alles verdwijnen. Tentu para suami bilang begini, itu hal yang lumrah bagi kita pria. Oh ja, we zeggen de mannen weer, ja, maar dat is toch iets Apalagi di gewoon. kantor mulai buka laptop, En wat er meer, de computers opstaan, laptop. tetap
een beetje tikken hier en daar. Wow. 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 Je ziet van alles Wow. op internet. Ya habis deh. Katakan sebelah kiri kamu, gua kenal dengan orang itu. Ik wil rechts en nu. Ja, ik ken dat mens. Ik kan die persoon. Dengar baik-baik. Luister goed. Mungkin kita anggap ini hal yang biasa. Misschien denken we Tapi dat het firman gewoon Tuhan is. hari ini mengatakan, Gods woord zegt dit deze dag. kenapa bangsa Israel harusnya 7 hari dia masuk ke tanah Kanaan, tapi 40 tahun. Voor het volk Bahkan van Israël. satu generasi mati semuanya, saudara-saudara. 7 dagen de reis, maar duurde 40 Artinya jaar. begini, Eén jangan generatie is main-main opnieuw. dengan pernikahan. Laten wij voorzichtig zijn met Amen. ons huwelijk. Amin. Amen. Jangan main-main dengan perkawinan. Laten wij niet een spelletje spelen met ons huwelijk. Karena yang Tuhan inginkan di dalam rumah tangga Wat de verlanging is van de adalah Heer, datanglah kerajaanmu, is laat uw koninkrijk komen. jadilah kehendakmu Laat uw wil di geschieden. bumi Zowel op de aarde seperti di surga. als in de Amin. hemel. Berikan tepuk tangan buat Tuhan. Ons handen naar voren. Jangan. Laat het niet zo zijn. 23.000 itu artinya banyak berkat yang akhirnya pergi dengan begitu saja. 23.000 betekent zoveel zegeningen die verdwijnen, die weggaan. Ya, saudara-saudara ya. Kaget kami saudara-saudara pendeta itu. Wih, kaget saudara-saudara. Die voorgangers allemaal waren erg geschrokken om dat te horen. 30 tahun 5 anak dibilang nggak cinta sama istri. 30 jaren getrouwd en dan zegt hij nog steeds met 5 kinderen erbij. Ik hou niet van haar. Bahkan ada kesaksian yang lucu lagi saudara-saudara. En er is een ander getuigenis die grappig is. Dia bilang begini, ada pendeta juga nih, saya nggak mau orang biasa, pendeta aja deh. En die zei ook het volgende, ook een voorvanger. Ya, dia bilang begini saudara-saudara, Anak saya dia bohong. itu paling senang Hij houdt ervan kalau ketika dia berhubungan dengan istrinya, dia menghayal tentang mantan pacarnya yang dulu. Die voorganger zei, wanneer hij intiem is met zijn vrouw, Katakan dat sebelah hij kiri kananmu. aan zijn ex gaat denken. Wah, Dat kenal hij banget dengan orang itu. aan zijn exen, al die exen gaat denken. Als ze intiem zijn. Itu sudah masuk percabulan saudara-saudara. Dat is hoerderij. Percabulan itu begini saudara-saudara. Wat is hoerderij? Saudara memuaskan diri sendiri, Is dat u jezelf bevredigt, orang lain sengsara. dat de ander lijdt. Amin saudara. Dan dengar baik-baik para suami lagi saudara. Wah, Luister saya goed, pulang, mannen. saya pulang dicegat di depan sama suami. Nah, Ik denk dat de deur was steeds tegengehouden door de man. Door de broeders. oh di depan dulu. Ya, dengar baik-baik Wacht para een suami. Siapa bilang istrimu tidak tahu apa yang kau perbuat? Wie zegt dat uw vrouw niet weet wat u allemaal hebt gedaan? Tahu. Zij weten het. Dia tahu. Zij weten het. Tapi dia perlu pengakuan dari suami. Maar ze hebben ook nodig te horen uw belijdenis. Nah, sekarang bagi para istri ini, Maar nu komen de vrouwen naar ini voren. satu ya. Eén voor één. Satu-satu ya. Para istri, Nu komen de vrouwen naar juga voren. tolong tunduk kepada suamimu. En leer ook te luisteren naar uw man. Leer te luisteren naar uw man. Amin. Ya, suami langsung begini. Niet met woorden. Tunduk lu. Tunduk nggak tiap hari. Saudara-saudara, tiap hari saudara-saudara lihat suami tunduk terus. Kenapa? Kata firman Tuhan harus tunduk pada suami, tunduk aja. Ja, u blijft luisteren. Buigen en altijd maar buigen voor hem lopen. Buigen in huis. Tunduk artinya saudara menghargai bahwa kepala dari engkau, dari istri adalah suami. Maar buigen of leren. Dan Duitsland is dat u hem waardeert kenapa suami als berbuat dosa? hoofd van het gezin. Kenapa suami berbuat dosa? Karena istri nggak pernah doain suaminya. Waarom is dat de man ook soms gaat zondigen? Dat is omdat de vrouw niet leert. Para Niet mafro, leert te bidden. para mafro, coba kiri kananmu. Saya kenal dengan suami istri itu. Saya kenal istri itu. Maksudnya begini, Misschien denkt u, ja, ik ken zo'n istrinya persoon. hanya mau supaya suaminya satu, dia cepat naik pangkat, betul tidak? En voor de Ja, vrouw is misschien, ja, dat de Dapat man gaji paling gede, hoger loon moet krijgen. tapi nggak pernah doain bilang begini, Tuhan lindungi suami saya Tuhan, Maar dat we niet leren te bidden, Heer, bescherm mijn supaya man. tidak kecantol kuntilanak.
Heer, bescherm mijn man. Amin. Ya kan? Doanya harus diperbarui saudara-saudara. Wij moeten leren Karena doa gebed vernieuwen. didengar oleh Allah. Want God verhoort onze gebeden. Ya, doain. Jaga Bid voor hem. kebutuhan. Dan Bewaar mijn man, Heer. Bescherm mijn man, Heer. untuk istri, tolong di rumah juga saudara-saudara harus wangi. En zo, Dandanan rapi. Jangan sampai suami pergi kantor, saudara masih bau bawang, rambut masih dirol. Tuh lihat, ya kan? bid ook voor uw man. Ya kan? U Masih zal pakai nooit masker. te maken. U zal nooit te maken, niet met pyjama, niet Maar- met die rollers. Pada saat suamimu berada di kantor, En van koken en uw man komt van kantoor. dia langsung membandingkan En dan kan hij vergelijken. yang di sini terawat, di Iya. kantor terawat, Hier op kantoor zijn ze meer verzorgd, di rumah tidak terawat. maar op kantoor zijn wij minder Apalagi kalau verzorgd. suami datang masuk kantor, En wat er meer als die man naar kantoor gaat, naar ada werk. yang sekretaris, selamat pagi tuan. Waduh, Als de secretaresse begroet, langsung Goedemorgen. luar biasa. en dan zegt hij, oh, Yang di die rumah vrouw. tidak pernah selamat pagi. Maar uw eigen vrouw thuis gaat hij nooit Sampai di groeten. rumah bilang begini, Pak, dapat berapa hari ini? En thuis aangekomen vraagt die vrouw, hoeveel heb je verdiend of wat heb je gekregen? Katakan sebelah kiri, saya kenal dengan istri-istri. En dan zegt hij, oh, ik ken zo'n vrouw. Ik ken zo'n vrouw. Jadi begini, saudara-saudara, Het is het, broers en zusters. percampuran itu adalah begini. Kita Hij is als volgende. memuaskan diri sendiri Wij bevredigen onszelf untuk menyengsarakan orang lain. ten koste van anderen. Ya kan, ibu-ibu jangan jadi doain suamimu, betul tidak? Vrouwen, bid voor uw man. Bid voor uw man. Waktu suamimu pergi kerja, tolong sudah bau wangi, sudah rapi, sudah ada lipstick, saudara. En als uw vrouw naar werk gaat of van het werk komt, maak uzelf mooi. Istriku, Mijn itu vrouw, ya, tiap hari saudara-saudara tuh dia dandan. elke dag maakt ze zich om. Saya kan pendeta, kan lihat banyak juga nih saudara, betul tidak? Vrouwen maken zich om. Jadi istriku tuh harus dandan secantik mungkin. En de vrouwen ja, mogen ook leren. Saya om pergi, mooi te dia gaan. harus wangi. Saya pulang, dia juga wangi. En zo is het en dat we ook onze geuren of parfum mogen gebruiken, ook omgekeerd. Jangan sampai saudara memberikan melepaskan suami pergi kantor masih bau bawang, Laat het niet zo zijn. Uw man gaat naar kantoor, maar ruikt naar uien. pulang dari kantor bawa ikan asin. Thuis is uitgekomen van het werk, ruikt naar zoute vis. Jangan, betul tidak? Laat het niet zo zijn. Harus dandan yang rapi. We mogen ons Percantik. mooi maken. Wij mogen ons Amen. zien. Dan kalau bisa saudara-saudara, kalau suamimu dulu naksir engkau dengan gitar Spanyol, termasuk body gitar Spanyol, En uw man houdt van uw body, usahakan juga uw gitaarvorm, model. Amin. En doet ook iets met uw lichaam. Jangan saudara-saudara di suami pergi fitness di lain tempat. Satu, dua. Laat uw man niet ergens fitnessen helemaal alleen en u doet niet mee. Padahal pemimpinnya di depan dan lihat satu, empat. Ya, itu dong, itu baru Ya, namanya benar, saudara. Berarti apa? Saya cantik untuk memuaskan suami saya. En zo is het. We mogen ons mooi maken om onze mannen tevreden te zijn. Amin. Yang terakhir, Als laatste. wah, kata terakhir saudara-saudara, 2 orang menghormati saya tadi, dia langsung bangun. Twee mensen zijn wakker geworden nou. Saya datang, kenapa dari tadi saya turun ke bawah saudara-saudara? Waarom ging ik er net ook naar beneden? Suatu wanita yang menghormati saya. Bangun, bangun. Tapi ternyata dia udah bangun saudara-saudara. Die worden wakker. Laatste. Yang ketiga, ayat keempat. 4. Keempat ya. 4 Ayat 9. vers Tolong 9. bacakan. In vers 9. Pak Gembala, saya tambah 10 menit lagi bisa Pak Gembala? 10 Voorganger, menit aja. Ya, oke. nog een beetje tijd. Ja, laten wij de Heer niet verzoeken. Zoals sommigen van hen deden. En zij kwamen om door de slangen.
Oke. Yang keempat adalah begini. Jangan kita mencobai Tuhan. Laten wij God niet verzoeken zoals er staat. Ya. Jangan kita mencobai Tuhan. Tolong klik. Mencobai Tuhan nanti begini. Kita memaksa Tuhan. Wij dwingen God Untuk melakukan apa yang tidak berkenan. om te doen wat niet welgevallig is. Yang bertentangan dengan sifat dan karakternya. Dat tegenovergesteld is met zijn karakter. Seringkali keluarga Het gezin. pengennya tuh cepat untuk mendapatkan jawaban dari Tuhan. Katakan amin. Betul Wij tidak? als kind willen zo snel mogelijk antwoord van de Tetapi dengan Heer. baik-baik, ketika keluarga mulai mencobai Tuhan, memaksa Tuhan, Tuhan, kata Pak Pendeta Kris, Pak Gembala bilang Tuhan itu baik. Mana kebaikanmu Tuhan? En wij dwingen God en wij ook met die woorden de voorganger te zeggen dat de Sedang Heer goed mencobai is. Tuhan. Waar is God gebleven? Wij verzoeken God met die woorden. Ya, ada lagi saudara-saudara, keluarga ini saudara-saudara, En soms zullen gezinnen moeten ze dia bersaksi di depan. wij getuigen hier vooraan. Oh, puji Tuhan, Prijs de Heer. usahaku diberkati oleh Tuhan. Mijn zaken zijn gezegend door de Heer. Tetapi saudara-saudara, usahanya ini bukan yang legal, tapi ilegal. Maar de zaken zijn niet legaal, maar illegaal. Saudara dengar baik-baik, Luister goed. berkat yang saudara terima secara ilegal De zegen die u ontvangt itu illegaal tidak kekal, is niet eeuwig. tidak kekal, Zijn niet eeuwig. ya. Tapi mulai hari ini para keluarga, Maar vanaf vandaag, alle istri dan gezinnen, suami, mannen en vrouwen, mulai melakukan yang namanya mesbah keluarga. begin ermee wat het heet een altaar, gezinsaltaar te bouwen. Dengan tipsnya tadi tuh baca Alkitab. Maar die tips, Pagi lees de baca Bijbel. Alkitab yang pasal 5 besok itu. En lees dan voor Ja, één zo. dag één hoofdstuk. Kalau bisa malam-malam berdua juga kembali lagi baca firman Tuhan pasal 5 tadi. En zo ook ze samen, als man en vrouw ook Firman samen Tuhan lezen. berkata, Dia akan memberikan engkau kecerdasan bagi orang yang tidak De berpengalaman. Bijbel zegt, hij zal ons Amen. wijsheid, inzicht Amen. geven. Voor Amen. diegenen. Semua jawab, semua Ja, pertanyaan-pertanyaan di dunia ini, En alle vragen die er zijn, jawabannya hanya ada di Alkitab. de Bijbel is het antwoord op alle vragen. Karena apa saudara-saudara? Ketika kita membaca Alkitab, Als wij willen de Bijbel lezen, kita sedang membaca isi hati Tuhan. zijn wij bezig Gods Amen. hart te lezen. Amin, saudara. Amen. Ketika kita tahu isi hati Tuhan, Als wij weten hoe Gods hart is, dari bapaknya kita Tuhan sudah tahu. en zelfs ook wanneer we Amin. moesten, de Heer Kita weet. nggak usah lagi kita berdoa sampai saudara-saudara jatuh bangun, nggak usah. En wanneer zelfs iets Dari hebben, ibu-ibu berdoa begini. Tuhan udah tahu. als wij iets hebben, de Amin. Heer weet het. Amin saudara. Amin. Tidak perlu saudara berdoa panjang lebar, tapi ketika engkau mengetahui isi hati Tuhan, engkau mengenal Tuhan dengan baik-baik, dari apapun yang engkau lakukan, Tuhan pasti bela. En zo, we hoeven niet alles heel lang in gebed te brengen, maar zelfs ook de dingen die wij doen of van plan zijn, God zal ons helpen. Contohnya begini saudara. Een voorbeeld. Coba seorang istri, Een vrouw, dia nggak tahu isi hati, apa dia nggak tahu kelakuan suaminya. zij weet niet alles Pertanyaannya van de saudara, man, van apakah het itu gedrag. suami istri yang saling mencintai? Enggak. Dia harus tahu keberadaan suaminya, karakter Hoe suaminya. kunnen wij elkaar lief hebben? Hoe kunnen we Ketika leren van suami elkaar te tahu houden? karakter istri, Wij moeten leren van istri tahu elkaars karakter karakter. suami, De man moet van het karakter van de vrouw leren en de vrouw moet van het karakter van de man leren. maka semuanya sudah tahu. En wanneer we Apapun elkaar yang beter diinginkan kennen Tuhan berikan. en wat Amen. wij elkaar beter leren Mencobai kennen. Tuhan itu adalah begini. En God verzoeken is als volgt. Jangan engkau memaksa kehendak Tuhan Laten wij niet dwingen dat di dalam Gods wil is kehendakmu, boven uw eigen wil. tapi berdoalah kepada Tuhan. Maar bid tot God. Kepada siapa? Kepada Tuhan melalui siapa saudara? Melalui doamu kepada suami, Door de gebeden die u melalui brengt voor de doamu man. kepada istri, Door de gebeden die u brengt voor suami de istri vrouw. kepada anak. Man en vrouw ook voor de kinderen. Amin. Setiap pagi saudara-saudara, Elke morgen. kalau saya nggak ke luar daerah atau luar Wanneer ik negara, niet erop uitga of wanneer ik geen bediening heb. saya harus bangun pagi, saya harus doakan anak saya, tumpang tangan kepada anak saya.
sta ik ook op en ik bid altijd voor mijn kinderen, leg hen de handen op. Saya turun tangan anak saya. Tuhan, Ik leg de handen op hen. anakku pergi sekolah. Heer, mijn kind Hikmat gaat naar school. pengetahuan yang dia sudah baca dengan firman-Mu Tuhan. En laat de wijsheid die hij heeft gekregen, Itu die hij yang heeft gekregen menghidupkan dia. door de Bijbel, dat is wat hen tot leven brengt. Anak saya dari SD sampai SMA Saudara En, terus hun dapat kinderen. beasiswa. En zo zijn kinderen van de lagere school tot de middelbare school krijgen steeds studiefinanciering. Ya, beasiswa. Ya saudara, jadi begini saudara. Dat is Jangan kita memaksa kehendak Tuhan untuk keinginan kita. Laten we niet Gods Amen. wil plaatsen of Ja. zetten boven ons eigen wil. Bagaimana Tuhan bekerja dalam rumah tangga kita? Hoe zal God kunnen werken in ons eigen gezin? Cintailah firman. Heb het woord van God lief. Rajinlah berdoa. Ga ijverig bidden. Dan saya yang percaya En ik geloof. Tuhan tidak pernah menganulir atau apa istilahnya menahan God zal jawabannya. niet uitstellen. God zal ook niet afstellen of annuleren Amin. zijn antwoord. Karena Tuhan tidak pernah berbohong. Want God liegt Amin. nooit. Dia katakan ya di atas ya, tidak di atas Ya tidak. op Yang ja. terakhir, En nee of nee. yang terakhir. Ini yang paling terakhir dan benar-benar terakhir. En dit is echt het laatste. Sorry ya, saya lagi senang ini. Mumpung saya di Belanda, saudara. Ik ben blij dat ik u wil doorgeven. Omdat ik hier nog Oke, niet terakhir ben. begini. Ayatnya yang ke ayatnya yang ke-10. Dan janganlah kamu bersungut-sungut seperti yang dilakukan oleh beberapa orang dari mereka sehingga mereka dibinasakan oleh malaikat maut. En mord niet of zeurt niet, zoals sommigen van hen deden. En zij kwamen om door de verderfengel. Ini khusus bagi para istri. Dit is het bijzonder voor de vrouwen, de zusters. Untuk mafro. Voor alle mevrouwen. Mafro. Ya, janganlah kita bersungut-sungut. Lees om niet te zeuren. Yaitu kita berontak terhadap kedaulatan Tuhan untuk rumah tangga kita. Is dat wij in opstand komen Ingat, rumah over tanggamu Gods. didasarkan oleh dasar Kristus. Katakan amin. En zo hoe God alles ingesteld heeft. Ada saudara, para istri jangan engkau terlalu mengandalkan suamimu. En zo voor de vrouwen, bouwt niet steeds op uw eigen Mungkin man. suami punya pekerjaan atau apa namanya jabatan yang tertinggi di dalam Misschien kantornya. heeft uw man goed werk, hoge positie, hoge rang. Tapi dengar baik-baik, Maar luister goed. ketika kita mulai mengandalkan manusia, berarti kita sedang bersungut-sungut terhadap Tuhan. Op het moment dat wij leren, Amen. dat wij zeuren. Dengar para istri, jangan engkau sekali-kali terlalu mengandalkan suamimu En ook voor de dengan vrouwen, kehebatannya, bouw niet op zijn dengan kunnen, kepintarannya, bouw niet op zijn dengan vermogen, kekayaannya mungkin. bouw niet op zijn rijkdom of geld. Tapi dengar baik-baik, Maar luister goed. apa akibat ketika kita mengandalkan kekuatan manusia, saudara? Wanneer wij alleen maar bouwen op menselijk Firman Tuhan berkata, krachtvermogen. satu hari itu semua dibinasakan oleh malaikat maut. Eens of kan zo zijn dat alles vernietigd zal worden, weg zal Artinya gaan. begini, Weg zal gaan. kalau seorang istri ketika dia bersungguh-sungguh terhadap keluarganya Wanneer we altijd zeuren over ons eigen gezin atau dia mengandalkan kekuatan suaminya, en het alleen maar bouwen op de kekuatan kracht keluarganya, van de man of van satu het hari gezin, itu op één dag berkat akan diambil oleh malaikat maut. zal de zegen of kan de zegen weggehaald worden door de verderfengel. Jadi saya garis bawahi firman Tuhan pada siang hari ini. Dus onderstreep Gods woord Yang Tuhan inginkan pertama kali dalam pemulihan en wat God wil in adalah herstel. dimulai dari keluarga. Ten eerste is in het gezin. Bagaimana suami mengasihi istri, Hoe de man de vrouw lief heeft, bagaimana istri tunduk kepada suami, hoe de vrouw leert te luisteren. maka De man- terjadilah jawaban dari doa Bapa kami. Datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di surga. Zo is het ook vervuld. Yang Tuhan inginkan dalam Laat uw keluarga koninkrijk komen. adalah suasana surga. Wat Amen. God wil in gezin is dat wij mogen voelen iets wat van de hemel is. Hari ini kita
adakan perjamuan kudus. Op deze dag hebben we heilige Saya avondmaal. mohon izin sebentar Pak Gembala. En ik Kalau wil bisa, toestemming suami vragen van de istri. voorganger. Mannen, vrouwen. Sebelum engkau ambil perjamuan kudus, Voordat wij willen deelnemen aan het heilige avondmaal. doakan suamimu, Bid doakan voor uw istrimu, man. dimulai dari sini saat ini. Bid voor uw vrouw en begin hier Oke? op deze Belum plaats. lakukan? Willen wij Berkati dat gaan suamimu, doen? Zegent berkati uw istrimu. man. Zegent uw vrouw. Mulai belajar dengan perkara kecil ini saudara. Leer met die kleine dingen, broers en zusters. Oleh darah anak domba, Door het bloed van het oleh lam tubuh Kristus, Door dia lichaam akan van menyatu Christus. dalam rumah tanggamu. zullen wij één worden in ons gezin. Kita berikan tepuk tangan buat Tuhan kita. Saya serahkan